Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кемгавксовоце урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо. Инесив, вейкень числасо. Атясонть кисэ, ведьсэнть мейсэ, калсонть мейсэ, модасонть мейсэ, ошсонть мейсэ, очксонть мейсэ. Атятнесэ, кисэ, ведтнесэ, мейсэ, калтнэсэ, мейсэ, модатнесэ, мейсэ, оштнесэ, мейсэ, очктнесэ, мейсэ. Невтемга, атясонть, ошонь атясонть арасель верьгапрянь кандома. Атятнесэ, атятнесэ таго сыремсть икелень кежтне. Ломаньсэнть, те ломаньсэнть ульнесь пурназь ансяк весе вадрясь. Ломатнесэ, ломатнесэ лиясто сыргози та-кодамо вий. Ялгасонть, ялгасонть монень эряви кеме неже. Ялгатнесэ. Ялгатнесэ мон ульнинь кизэнь перть. Скалсонть, скалсонть ловцось седе ламо кизна. Скалтнэсэ, скалтнэсэ берянь шкасто ускнинек пенгть, тикше. Кудосонть, туемадо мейле лелям те кудосонть вестькак арасель. Кудотнесэ, икеле кудотнесэ ульнесть полок лангт. Тундосонть, эрьва тундосонть мазычи ламо. Чувтосонть, чувтосонть ульнесь ундо, косо эрясть кавто мазый урт. Чувтнесэ, чувтнесэ эстест пизэть тейнесть нармунтнеяк. Существительноесь инесивсэ. Тарка. Вирьсэнть ульнесь пек чопода. Кедьёнкс. Те пеельцэнть мезеяк а керяви. Субъект. Якшамосонть а эждеват. Обстоятельства. Тельня мон эринь те велесэнть. Шка. Иесэнть кемгавтово ковт. Кемзисемгеце уроксонть тыненк эрявсь ветямс рузонь кельс сюмордома валонть. Сюмордома – печаль. Невтемга: Аванть саизе сюмордома. А ней од кевкстема: мезде моли кортамось седеймарий валтнэсэ? Вастомазонок!